Amables amigos, escuchen esta falla. Es un arqueo de alto voltaje. Pongan atención. Si tu horno de microondas presenta el mismo problema que te he mostrado y no sabes por dónde comenzar, este video es para ti. Paso a paso te enseñaré cómo solucionarlo correctamente. Aquí hacemos nuestro mayor esfuerzo por brindarte contenido técnico de calidad, sin ocurrencias extravagantes y siempre orientado al servicio profesional. Apóyanos con tu like, suscríbete y comparte este contenido. Por lo regular, esta avería es causada por un arqueo de alto voltaje entre el domo de la antena del magnetrón y el guía de ondas. En la mayoría de los casos, el domo es la pieza que resulta dañada, y para evaluarlo correctamente, es necesario desmontar completamente la unidad. En este caso en particular, el arqueo ocurrió entre el domo y el sello de malla que constituye la tierra física del sistema. La parte de color rosa que ahora observas humeada funciona como aislante entre la antena y el montaje metálico. El domo puede retirarse con relativa facilidad, tal como lo estás viendo ahora. Con un desarmador pequeño o una punta metálica, removemos cuidadosamente toda partícula carbonizada hasta dejar completamente limpias tanto las partes metálicas como el aislante. Después, utilizando thinner y papel de cocina, realizamos una limpieza profunda en el área afectada. Tallamos con firmeza y repetimos el procedimiento hasta obtener un buen resultado. Aunque queden pequeñas rebabas, estas pueden eliminarse fácilmente con un sencillo trabajo de lijado. Preferentemente utiliza lija de agua de grano 240 o más. El tallado se hará en la parte metálica de la antena. Con ayuda de una brocha pequeña, retiramos completamente cualquier residuo que haya caído sobre la malla metálica. Es muy importante que toda el área quede perfectamente limpia. Si es necesario, repite la operación de limpieza con el thinner. Del lado izquierdo, observas el dispositivo dañado, y del lado contrario, ya tengo un domo en buen estado, el cual se instala sobre la antena aplicando un poco de presión. Si no cuentas con un domo en buenas condiciones, puedes conseguirlo en cualquier taller electrónico que repare hornos de microondas. De lo contrario, será necesario sustituir el magnetrón por uno nuevo. Cuando quites el magnetrón, es muy posible que encuentres el domo aún más dañado, como le ocurrió a estos. Por lo tanto, es importante que revises el estado interno del guía de ondas, porque también allí harías trabajos de limpieza, lijado y pintura. Vayamos a él. Este es el guía de ondas. Como verás, el exterior no sufrió daños y me he encargado de revisar el interior y tampoco los tiene. Es momento de reinstalar el magnetrón y realizar una prueba de funcionamiento.
Cuéntame en los comentarios cómo te fue con la reparación. Aquí estaré para ayudarte en lo que pueda. Si quieres saber más acerca del servicio a hornos de microondas, aquí arriba te dejo la lista de reproducción. Hasta la próxima.